Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Musa Official. Alhamdulillah hari ini masih dikasih kesehatan, masih dikasih kenikmatan, masih dikasih panjang umur. Terima kasih buat kalian semua yang sudah subscribe, sudah komen, sudah like. Semoga selalu diberikan kesehatan, diberikan kelancaran segala aktivitas apapun, dimudahkan segala rezekinya, dimudahkan segala urusannya, dan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Video kali ini saya ada muatan untuk pengiriman ke Ternate di 5 tempat. Saksikan terus video Musa Official. Terima kasih. Pengambilan barang pertama di daerah Ancol, Indomaret, Ancol Barat. Masih laporan, nunggu yang punya barang. Barang pertama yang mau dimuat, box masih kosong. Ada kabel, spare part antena parabola. Proses naik. Ini barangnya. Oke, lanjut pengambilan barang yang kedua. Sampai depan gerbang, mau muat besi. Tempat pengambilan yang kedua di daerah Karawaci. Besi, ambil besi. Ini dia pengambilan barang yang kedua. Aduh. Ada nggak bang? Tutup nggak bang? Ini dia barangnya. Ah? Ini mau jualan. Jalan lagi menuju pengambilan yang ketiga, arah ke Bitung. Pengambilan barang yang ketiga, lokasinya di daerah Bitung. Orang nggak kelihatan.
Ini dia pengambilan barang yang ketiga di daerah Bitung. Barangnya elektronik, itu barangnya yang mau dimuat. Alhamdulillah, tinggal satu tempat di Serpong muat barang kelar. Pengiriman untuk ke Manado, pengambilan di 4 tempat, nggak jadi 5 tempat, beda schedule yang satu. Dari Bitung arah ke Serpong, cuaca sudah mendung mau hujan. Lanjutkan terus. Sampai sudah pengambilan yang keempat. Angin teman-teman. Ada itu lagi, ada tukang buah. Apa kita bisa mundur. Sudah pengambilan yang terakhir. Pengambilan barang yang terakhir, yang keempat, daerah Serpong Taman Tekno BSD. Terima kasih buat semuanya yang sudah hadir. Proses penyusunan barang, ini pengambilan yang pertama, luin barang. Ini dia barangnya. Oke. Oke, barang sudah penuh. Tinggal jalan. Terima kasih buat semuanya yang sudah subscribe, sudah komen, sudah like. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.